Iban taqsiṭ-agi nniɣ-ak-id, yella niqal xeddmeɣ di taddart, asmi yella di taddart, xeddmeɣ adɣaɣ, ɣer ṭṭerf n lmadrasa. Et après, sliɣ-d i leɛyaḍ. Sliɣ-d i leɛyaḍ, awi yettɛeggiḍen d tameṭṭut-iw. Tettɛeggiḍ, tettɣewwis, teffeɣ-d ar berra. Ah oui. Ih, teffeɣ-d ar berra, teffeɣ-d daxel uxxam, tettɛeggiḍ. Après, ssawḍen-iyi lexbar, nnan-d belli kan tameṭṭut-ik tettɛeggiḍ, acu i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d uzrem deg uxxam-ik, tettɛeggiḍ, teffeɣ-d, tezmer ad tqeddem tiyita-agi, ruḥeɣ-d. Ǧǧiɣ aẓru-nni, ǧǧiɣ afḍis-nni, ǧǧiɣ lpis, ǧǧiɣ afḍis, ǧǧiɣ tabijut n waman, ruḥeɣ-d. Acu i yeḍran, nekk ihi atan deg yilel, deg yilel. Nekk xeẓreɣ akkagi, ur ufiɣ d ṣṣeḥ. Nniɣ-as maɛlic, tenna-as ya truḥ s axxam, kkes tura wagini, ccɣel-iw. Tura nefḍer, après. Voilà, nniɣ-as kid ad fḍreɣ. Après wagi tura ccɣel-iw, kemmini yexḍa-kem. Acu teẓriḍ d asawen-nni mazal? Ẓriɣ. Walaɣ-t. Nniɣ-as kid ad fḍreɣ, kid ad kem-fḍreɣ, nekk atan, nniɣ-as ɣulli-t. Nniɣ-as anef-as, ɣulli-t. Xas ma yebɣa ad iṣubb ad yefḍer. Ad nefḍer nekk yid-s. Nniɣ-as ma iɛeggez anef-as ad iqqim, acki fḍreɣ, ad nemranji nekk yid-s. Dɣa fḍreɣ. Sers-id akken cwiṭ n lmerqa akkagi s weɣrum. Dɣa ččiɣ akka, ččiɣ, yeɛni s leɛqel-iw, ččiɣ s leɛqel-iw, dinna, netta yettmuqul, nekk tetteɣ. Après armi dayen fukkeɣ ṛwiɣ, ččiɣ ṛwiɣ. Nniɣ-as ax tura taḍsa-agi, atan sird-itt, ruḥ, nniɣ-as wagi ur keččem ara akk ɣef yisra wagi, nniɣ-as wagi ccɣel-iw. Wwiɣ-d lemqes, win akken i s-ifersen, lemqes-nni ufus. Xedmeɣ-as sin iɛewzan, ctiraten, cuddeɣ-ten akk s legrat. Après, deg lqaɛa ara t-selliɣ, ma ɛejba tella, ma ɛejba tsekra. Cam akken d awṣal i s-twesleḍ. Aɛṭik ṣaḥa, iqejjaren-ines. Après, ddmeɣ-t-id akkagi, ddmeɣ-d ayennat-nni, lemqes-nni, deg lqaɛa. Ma ɛejba tella, tella, ma ɛejbi xaṭi. Tura amek i tgubreɣ? Gubreɣ belli kan. Wagi tgubreɣ? D azrem-nni. D azrem. Meqqer neɣ mecṭuḥ uzrem? Nniɣ-ak-d d aɛejjeb, deg imi yeṭṭef deg winnat, deg imi yeṭṭef deg rref n uxxam. Iceṭṭeb uxxam armi d ajgalmas. Aḥeqq Rebbi, ḥaca mi d ajgalmas. Après, ṭṭfeɣ-d lemqes-nni. D lweḥc. Ad ṭṭfeɣ-d lemqes-nni. Nekk nniɣ-as tura tira kan ar gar umgraḍ. Umgraḍ, ad s-tgezmeḍ umgraḍ. Xas ur s-gzimeɣ, ad t-celḥeɣ kan dayen immut. Après, dɣa ddmeɣ-d lemqes, ayennat-nni, lemqes-nni, s iɛewzan-nni, rumaɣ-t ar winnat, c'est-à-dire, rumaɣ-t bac ar dagi, ar umgraḍ, bac ad t-celḥeɣ, xas as-k-ittɣar aqerru, ma icelleḥ yemmut. Aḥeqq Rebbi a Racid, netta xaṭer d aɣanim. Aḥeqq Rebbi ḥaca mi yewweḍ uɛekkaz, inat lemqes-nni. Ar uɣanim i d-yesker ucaka ciṭuḥ, ara iruḥ ccɣel laflic. Ur d-iban wara akk. Iruḥ ccɣel laflic, amek i iruḥ? Iruḥ yeskuccu ccɣel n wasif, ma ad d-iḥmel akken. Après yekcem ar daxel n umɣar. Yekcem ar daxel n umɣar. Ḥeqq Rebbi azrem-nni, ḥeqq Rebbi deg wasmi d-kkreɣ deg leɛmer-iw. Aql-i deg leɛmer-iw, ar ass-a n wussan, deg leɛmer i ẓriɣ azrem am winna. D acu-t winna lmeɛna-s tura? Lmeɛna-s, ma akken i d-qqaren imezwura-nneɣ, qqaren-ak d aɛessas n uxxam. Aɛessas n uxxam, d aɛessas. Ih, d aɛessas n uxxam, ilaq, c'est-à-dire, ilaq ara inat-ina. Azrem. Lukan tenɣiḍ acu ad d-iḍru? Ur d-iḍru ara, meɛna yesɛa ccɣel am akken axxam-ik, voilà. Ulac wa t-iḥarben. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, am akken axxam-ik ur yesɛi ara ayennat, imḥadda. Ur yesɛi ara imḥadda. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D akka i tella. Ar akka i tella, ay azrem am winna, armi d tikkelt-nni i ẓriɣ akk. Tanemmirt-ik, vraiment.